Yo, what's up guys, welcome back to my YouTube channel. So kali ini saya akan makan sesuatu yang crispy, garing-garing dan enak guys. Apa itu guys? Yaitu ya sesuatu yang enak pokoknya guys. Yang belum subscribe silahkan subscribe gue ini. Kali ini saya akan makan ayam crispy dan chicken nugget guys. Biar lebih afdol dan lebih enak guys, kita akan makan pakai nasi guys. Biasalah Indonesia pakai nasi. Oke, kita makan sekarang guys. Ini ada chicken nuggetnya guys. Coba ya guys. Nasi. Biar lebih enak kita isiin saus guys. Oke, kita cocol sambal panas. Ini ada ayam paha atas, besar banget guys, enak kuatnya. Mari kita coba. Kita kotek sedikit, kasih sambal, makan guys. Kulitnya kita buka lagi sambalnya guys. Sambal tomat, kocok pakai nugget, makan guys. Makan guys. Sebenarnya ini nggak pedas guys, cuma panas dalam ruangan aja guys. Ini saya lapak kayak di sini. Di rumah jangan lupa makan ya guys, makan dan istirahat dan cukup. Jangan lupa untuk klik tombol subscribe di bawah ini, subscribe dan like video ini guys. Oke, kita lanjut makan lagi, makan guys.
nuggetnya. Pakai nasi. Buka lagi sausnya sampai habis. Kita campur saus tomat sama saus cabai guys. Tomat versus saus pedas. Ini saus cabainya. Sedikit panas ya guys. Mari kita makan, kita lanjut makan. Ini ayamnya kita potek dulu. Wow, mantap. Kita pecel sambal, makan guys. Guys, nasinya udah mau habis. Yang terakhir nuggetnya, yang terakhir. Sambal. Ayamnya. Sapinya guys. Subscribe ya guys. Subscribe dan like video ini guys, agar saya semakin semangat lagi untuk membuat videonya dengan cara ini guys. Oke guys, lanjut kita makan. Mantap guys, ayam crispy plus nugget guys.
Enak banget guys. Jangan lupa untuk klik tombol subscribe di bawah ini dan like video ini. Semoga kalian terhibur dengan video saya kali ini. Dan cukup segitu aja video saya kali ini. Semoga kalian terhibur ya guys. See you next time my next video guys. Bye bye.